ndime ya namba 21. Mawu a Mulungu mchichewa chalero akuti, ndipo iye anawauza fanizo ili: munda wa munthu wina wachuma unabereka kwambiri. Iye anaganiza kuti, ndichite chiyani? Ndilibe malo osungiramo mbewu zanga. Ndipo iye anati, ichi ndi chimene ndidzachite: ndidzaphwasula nkhokwe zanga zonse ndi kumanga za zokulirapo, ndipo ndidzasungira mmenemo mbewu ndi katundu. Ndipo ndidzauza moyo wanga kuti, uli nazo zinthu zabwino zambiri zimene zikhalepo zaka zambiri. Usapupulume, idya, imwa ndi kukondwera. Koma Mulungu anati kwa iye, iwe wopusa, usiku womwe uno moyo wako udzachotsedwa kwa iwe, ndipo ndi ndani amene adzatenge zimene iwe wadzikonzera? Umu ndi mmene zidzakhalira ndi aliyense amene amadziunjikira chuma koma si wachuma pamaso pa Mulungu. Mulungu wabwino ndi wamkulu, amene amadziwa kudalitsa, adalitse kuwerengera kwa mawu ake. Ndipo wodala ndi munthu amene amati akamva mawu a Mulungu amawasunga ndi kuwachita. Amen. Tiyeni tipemphere. Atate Chauta, Mulungu wathu, zikomo kwambiri kuti ndinube Mulungu mnyengo zonse. Mumakhalabe Mulungu mu nthawi yathu yokondwera, mumakhalabe Mulungu mu nthawi yathu yolira. Tili pano, Ambuye, chifukwa cha chiganizo chanu kuti kholo lathu limene timakhala nalo mwalitenga mosazonda, mwakonza abwerere kwa inu. Ambuye, ichi kwa ife nchopweteka, kwa ife nchowawa, komabe munakonza izichitike kuti mawu anunso amveke. Munadziwa, Ambuye, pakuchoka pa agogo wathu, abambo awo abwera kuti adzamve kuyankhula kwanu. Anthu m'mudzi, Ambuye, ayesetsa kuwalangiza abambowa, sakumva. Ndi bambo wamwano kwambiri zedi. Soya adalima bwinobwino, mahule zonse ndalama wadya. Ndani adzampatsa mawu akumuongolera mutakhala chete? Chemwaliwa akuoneka oseka ndi odekha, koma ndi mtengatenga ndi mtokoma kudera lino. Yehova, abweranso maliro pano, ayankhuleni. Ambuye, mutakhala chete sangasinthe. Mulole pakuchoka pa agogowa awaso moyo wawo wauzimu uthandizike. Mnyamatayi, Ambuye, ndi mnyamata womvetsa chisoni, samvera makolo ake. Ndi mnyamata amene akukula namachita dzibwana pa khomo la makolo ake, mpaka natwajairo tenga mitala pa khomo la amayi wawo. Ndinu Mulungu, mungapatse kuzindikira bwino. Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, amene mumayankhula mosaona nkhope, chitani ichi pano kuti tonse tikamadzachokanso mwa ife ngati imeneyi tidzakhala okonzeka mwa Yesu Khristu. Amen. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerenga, Yesu akupereka fanizo ili kwa anthu amene zakuti adzachoka ku dziko lapansi adafika poyiwala. Nde Yesu akuti panali wina amene ali wachuma, ndipo munda wake udachita bwino. Atakolola bwino, adayamba kudzithemba nkumadzimva, namadzipatsa mafunso: kodi ndipange chiyani ndi katundu wambiri amene ndili naye? Nadzipatsa kuganiza kuti, ndidzaphwasula nkhokwe zanga zonse ndikumanga zatsopano, kuti zimene ndazipezazi zisungike. Atadziuza zimenezi, akuonjeza mawu akuti, ndidzauza moyo wanga kuti, moyo wanga, pa ize usapupulume iya, usakhala ndi mantha ayi, usamalika. Koma atadziuza mawu amenewo, malemba akuti Mulungu adayankhula mawu: opusa iwe, lero lomwe lino moyo wako udzachotsedwa kwa iwe. Amene mmene mutiphunzirapo zinthu zingapo. Choyamba ndi ichi: umoyo wa dziko lapansi zikamakuyendera, umakhala munthu wopusitsidwa. Zakuti udzachoka umayiwala. Ameni. Tinawo ambiri kudziko kuno, okondedwa, amene akukwanitsa kuchita zinthu. Now, popeza akukwanitsa kuchita zina zake, adadzipatsa matama pa moyo wawo. Zakuti adzamwalira adayiwala. Aliru ali alipoti akwanitsa kufunsira nkumalola, adayiwala zadzamwalira. Adayiwaliratu zoti kuli matenda, adayiwaliratu, adayiwalira. Ndimaloletsa ine, ine ine ndi akatundu ine T7 tikatapira ineyo ine. Adayiwala zadzamwalira, adayiwala. Pokondedwa, munthu pena zikamakuyenderako, Zakuti kuli mawa umatani kodi? Umayiwala. Tinene moona mtima, ena amene akuvutika lero sadafunika azivutika ayi, koma kuti ndi umbuli wawo wadzana. Ankawauzako, inu mwachita retire, tasungani kandalama akamchemwe. Hayayaya, nitsipepese lero lino, lero lino silipasipamavala ine mang'ana mbali yako, ine mbali yako. Zoti adaphunzira apo angabodza, angabodza. Adayiwala kuli mawa, sadakonzekera. Nyengo zambiri zikamakuyendera, zakuti dziko limatembenuka madati kodi umayiwala. Ndichifukwa mukaphoza pazasayenanso mwina amene ngati andale kali pa mdindo wabwino, zakuti moyo umasintha amayiwala, amamba kunyoza anthu ena. Ena adawavotera bwinobwino, iye aya aniphuta sikuti ndi makolo wanga ine. Nthawi yodzavotanso ikadzabwera, ndekhuma khuma anga kankhuku kapereka kwa mdzenje kakwa m'madzi. Ayi, khululukireni, kuli mawa. Okulira, musapuse ndi moyo wa lero, mukhale munthu wokonzeka, chifukwa nthawi yosayembekezera moyo wanu udzachotsedwa. Kukuyenderani zinthu lero lino kusakupusitseni. Alongo anga, tapenyani kuno nkuwuzeni izi: mukakhala mu nthawi yoyenda malonda, aziba mumachita menyerana inuyo, musapuse, kuli mawa. Nkhope zooneka bwinozi zimatembenuka nakha ngati chibwere. Kino ndi dziko sabalani, ndi dziko ili. Adalipo anthu padzana, adalali kodi adapita. Ameni. Musachirikizike moyo wanu pa zimene muzipeza pa dziko pano. Musamadziuze mawu omadzilimbikitsa mtima. Dziwani kuti chani kodi? Kuli mawa. Anyamata alero, ndi tayang'anani kuno. Akuluakulu mukuwaona lero adaliponso anyamata kale, nawonso adali mashini kale. Mali nkuuzeni mwambiwu: vumbwe alokalamba, tambalala ndupana mutu pa osagwira kalikonse. Dziko ili limatembenuka. Ameni. Tsono chofunika nchiyani nyengo imeneyi? Ndi ubale ndi Mulungu. Ameni. Kuti Mulungu adzikutsogolera, kuti Mulungu adzikusamalira, kuti ngakhale utafa mdziko lino, ubale wako ndi Mulungu udzakhalapobe. Okondedwa, ndimati ndikambe monga ndakamba kale, kunena kuti zikamakuyendera munthu umayamba kudziuza mawu odzilimbitsa mtima. Mkuluyo akuti, "Moyo wanga usapupulume, imwa, idya, zili bwino." Alipo tambiri panopa akudziuza mawu amenewa, poti season ndi iyi, soya kolola. Atiuza, "Moyo wanga, idya, imwa, kondwera." Mvula ikagwa pasi, muone mmene alilire. Akatenganso makilogalamu a soya, akalima wokha, kudzabweza ndalama zambirimbiri omwewo. Lero lina akukhala kuchikhute tukapa unaledzera kale, nkutheka mawu alira. Wakuna matini kambe mukhoza kudziuza, nda ndine munthu amene nazo zambiri zochuluka, moyo wanga idya, sangalala. Zoonadi, koma tsiku ngati ili mudzapusa. Mukamachita zokondwerazi ku dziko lapansi, ife azibusa tikamayima nkumakulangizani, timakhala ngati tikuchita nkhanza, koma kumakhala kukuongolerani kuti tsiku lina lake mukakhale ndi Ambuye. Ameni. Ndimati ndikuwuzani okondedwa, nthawi zambiri munthu amene akupeza phindu muchimo, ukamamuwuza kuti leka, amakula mtima. Ndazionapo, ndalalikira kupena kuti uhule ndi tchimo. Wina kuti, "Abusa, zothetsera bizinesi zondeyayi." Usamala kwa mano sutsuka kuokhali, koma nthawi zopeza upewa zibakera, muzidziwaso zimenezi. Ndendamuza mawu, ndikuti uli ndi mpata lero kundiyankhula mawu awa, poti thupi lako lili ndi thanzi. Ukamadzitsekula m'mimba mwanga mwazi, udzandiuzenso mawu amene lidzaone. Okondedwa, mukakhala ndi mphamvu, ndi nthawiso yabwino yomakonzekera kutsogolo. Ameni. Mukakhala ndi mphamvu, musamalekerere. Nthawi zina ndikutayirira kumene kumapweteka moyo. Mukakhala kuti muli pabwino, samalirani zobwera kutsogolo. Andipo choyambirira ndi kusamala za ubale ndani kodi? Ndi Mulungu. Musadayambe kukamba za katundu, kukamba za malo, samalirani ubale wanu ndi Chauta. Tamva tonse pano kuti kupita kwa gogo wathu sadazonde ayi, adadzuka bwinobwino, adachita zambiri bwinobwino, atangodya pa nthawi yochepa, moyo watani kodi? Wapita. Ne ena mulipo pano, ayi, ineyo ndzalapa kumapeto kwa moyo wanga, ndzalapa. Mudakati mudadzilenga bwezi mutero, koma simudadzilenga, samalani. Terasawira chipolopolo chimene umamva, moyo uno supanganika. Ameni. Ndikambe ndi nonse amene mmanena mawu akuti ndichitiretu, chifukwa ndinene moona mtima, zakuti tidzafazi zimampanga munthu kukhala wokonzekera kapena mwina kukhala wophuma ndi machitidwe a dziko lapansi. Wina podziwa kuti adzamwalira ndi amati, aha, kumanda kulibe bala, kupanda kulibe pale, nenchitiretu. Ndi akangalika ati uchitiratu ozimayi ukufola, ukufola ati achitiretu, ngasakafa sakakwatiranso, ali kuyesetsa. Hayi, kumanda kulibe kachasu, tetu mmamawa aukhuta kale. Hayi, zikomo. Koma dziwani, moyowu uli ndi mwini wake. Amene amene pofuna kuutenga sapempha. Tili pano pafe, ndimati ndingolengeza chine mudziwe, Khrisimasi ikubwera kutsogoloko, wena silidyako apapa. Ayi tere, ayi ndithu, tachulukiramu, wena apitako ndithu. Izi mudziwe, sindikuopsezani ayi. Moyo wa munthu uli manja mwandani kodi? Mwa Mulungu. Mu nthawi yosayembekezera moyo wanu zatani kodi? Udzachoka. Ndinu okonzeka? Okondedwa nonse amene mumanena mawu kupemphera ndi kuphusa, nonse amene manena mawu ine ayi, zopemphera zinthu zototowala zamafana, mudzamufuna Yesu amene pakamwa pa Yesu nena kuti munthu umalapa uli ndi moyo. Kwayikidwa munthu kufa kamodzi, ndipo akafa chiweruziro. Kumeneko kulibe kulapa, kumeneko kulibe kupepesa. Ngati wakanika pasi pano, zatani kodi? Zavuta. Ani chinsinsi cha Mulungu, tsiku lofera ine adabisa. Tamvani, munthu amene awerenga apayi adali ndi mapulani. Tinenenso monenetsa pano, si mapulani onse amene mwakuoza mchaka chino amene atheke ayi. Ena mwaganiza ndithu sachitika. Nthawi imene muganizayo izikafika, inu muli kumanda mutamba kalenso wola, sichitika. Hayi, nkadalika mwana sundaonde mabokosi achi mwana, mwana adakhoma kale, adakhoma kale, akungodikira nthawi yanu basi. Khalani okonzeka. Ameni. Tandimvani pamene ndikumaliza. Malemba akuti monga mmene akukambira za munthu uyu kuti amakonzekera zina motaya Ambuye, ndi momwemonso mmene anthu akuchita lero, kunena kuti akusamalira zina zongowapatsa chimwemwe lero, koma sakusamalira zokapatsa chimwemwe kumwamba. Ndili ndi uthenga mu nthawi ya lero kuti bwanji okondedwa musakesakenso kukhala mu ubale wabwino ndi Mulungu, kuti pakufa inu mukakhale m'manja mwa nani kodi? Mwa Mulungu. Pakutera moti kumwambako azikati, iwe upita ku gahena, tchimo lako nchiyani? Hayi, umamwa nthuzi zagaga zotchedwa kachasu, kapita basi ku gahena ndithu, kachasu ndithu. Basi ndiye basi ali kuti ayi ku gahena kani yatha kachasu nde. Iwe upita ku gahena, talakwa chiyani? Iweyo umatengera galimoto yotulutsa utsi, tsono umatenga masamba nkumasuta, kapita ku gahena. Zokafere tefolya tefolya basi. Haya, abusa, ndimakani kuleka. Inu simuzapacha munkayamwa kale, mnaleka bwa? Tandimvani, munafunika muulingalire moyo wanu moti zoona nditabadwa ku dziko lapansi ndikaonongeke ndi izizi? Ayi, iwe ku gahena, chifukwa chani? Ayi, iwe makhalidwe ako amakhala ngati mtengo wakachere womera pa mtengo zake, umakonda ulanda amuna anu wake, tiye kumeneko. Faina mwindino akacherero apapale wanu wamuna simpeza, koma wana wake kapenyeni kuno ka inde wana wake tengaji kumeneko zokafera zimenezi. Okondedwa, ndili ndi uthenga mazanayo, bwanji mupereke moyo wanu kwa Ambuye. Ameni. Bwanji mukonzekeretse moyo wanu kuti ngakhale idzakupezeni imfa, idzakupezeni muli ndi Yesu, moti zokafera ku gahena kuti, hey, iwe ku gahena, chifukwa chiyani? Ayi, umatamba, umatamba. Neni makono chenjeza kuti zedi akuluakulu kusaoneka bwino kwinako, nkhani yake umakhala ufiri kumene nanga nkhope izisololoka. Kubwerera solo kubwerera angoneke bwino munthu owarasamba kuti bwasambakala chimwene chifukwa sangaoneke bwino. Sizingathe moyo wake uvutika. Ndekudziko lapansi zikuvuteni, koma mbadzi zikuvuteni, munakula mudziganizire, mudziganizire. Hayiwa, kugahena nkhani yake chani? Nkhaza. Alipo tuwena na anthu ankhaza kwambiri zedi. Ndi ankhaza, akasiwa wazunzika kwambiri zedi kunyumbako, moti mene abwera kumaliro kuno kwa asiyakayi malamulo kunyumba, ziwalo za nkhuku izi ndidzazipeze madzulo, ndidzaone zili bwino. Kuyipa kwa mtima, kuyipa kwa mtima ndi zimenezi, okondedwa, ziyakupezetsani mugahena ndipo zimakutchukitsani kukhala anthu opusa. Musatero. Bwanji ukhale mwayo wakulapa? Ameni. Moti kumwambazi kati iwe kugahena chifukwa chani? Umanyengati wana photo. Alipo azibambo ena ake osatisungira ulemu, biza nditi wana zingati maikolo visa achituwa achituwa. Mwana wanu wake kumulepheretsa sukulu, mwana wanu wake kumusokoneza mazi. Ambuye angasekerere kodi izi kodi? Koma oterewa pozichita amadzichita ngati akunjoya, ndipo mwatsoka kumakhala kwapatali kuti alangizike, kuti amveko za anthu ena. Ndipati ndikuwuzana kuti si onse amene amakudzudzula ndi kukulangizani amene amakudani ayi. Ena amakukondani kuti musakumane ndi tsoka. Ameni. Tinawo alongo ena atu apa sali pa banja, ankawalangiza achemwali wamuna timasamala, lekeni, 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 lekeni. Adabwerako ndi awo ali pano, malonda akuvutanso pano ndithu. Ndizi mtsinje wati nkanena umathera kuchati kodi sizi ndi adani a Juni ndi Julayi mozikizira moyo wawo udafika. Munthu wamayi amalemekezeka pa khomo lake. Kuno ku dziko lapansi kulibe mamuna wopanda mavuto ayi. Munthu wina aliyense amakhala ndi chofoka, zina zofulupirira. Ayi, namunanga ngakuda hey, aa nkhasako inu kwa inchilengedwe chotangopirirani mukhazikika. Mulungu sapatsa munthu zonse ayi. Ameni. Mukaona ena ake ndachuma kwambiri zedi, kumaonekedwe awo ngamtundu wina. Munthu wodera kuderako kumaolemera ndi malo achita ambuye. Kamunthu koyererapo bwinobwino koma kopanda ndalama ndi mmene chauta amatani kodi amachita. Sapereka zonse kwa munthu, sapereka zonse, zinazi mangovomereza. Ameni. Simungakhale ndi zonse. Yehova sapatsa zonse munthu mmodzi ayi. Ena amakhala ndi zina, enanso zina. Ndi mmene timakhala bwino kuti aliyense wotani kodi wofunikira. Ameni. Muzonse ndikuyankhulazi, konzekeretsani mtima wanu kumana ndi Ambuye. Ameni. Tsiku ngati ili lidzakupezani. Chinsinsi ndikulapa mtima. Mbuye, ndinali pano ngati munthu wochimwa ndi wamakani, ndadzipereka, khululukireni Yesu. Yesu ndi wabwino. Pemphero lawo usweka mtima samalinyoza. Adayankhula mawu Yesu akuti, "Idzani kuno kwa ine nonse akulema ndi kuthodwa, ndipo ine ndidzakupumitsani." Akhoza kulandirani, mukhoza kusinthika ndi kukhala watsopano mwa Ambuye. Gawo 1 limene Ambuye anandipatsa kuti ndikupatseni ndi limeneli. Gawo 2 lili kumanda. Musathawe, tikakumanenso kumeneko. Amen. Tipemphere. Chauta, mopanda mantha ndi manyazi ndapereka gawo loyamba la uthenga wanu. Ndikudziwa muli ndi mawu amenewa kwa wina wake pano. Mumakambazi zimamchitikira, adadziveka matama ndi ukali chifukwa cha zimene zikumchitikira. Wayiwala nthawi yoti amwalire sili kutali ayi. Yehova, bwanji mulole asadafike pakufa alape mtima, chifukwa imfa ya anthu anu ndi imene imakukomerani, koma imfa ya wonse ochimwa kwa inu chimakhala chipweteko, popeza amakakhala mu gahena. Ambuye, ndikupemphera kuti bwanji muvomere kuti mphamvu ya mawu awa ithandiza abambowa. Mumakamba zonyengati wana zija, wina wake ndi mkulu wa zolikayi, ndi amene amachita zimenezi. Yehova, pemphero langa ndiye bwanji alape, koma akaumitsa mtima agwidwe na amangidwe, kapena mwina akalapira komweko. Yehova, mumakamba za azimayi olanda amuna anu wake. Wina adachita izi kulanda mamuna wa mzake weniweni, ndi mzimayi adadziletsa zolika apapayi ndi uyu. Ambuye, adachita izi, muthandizeni alape. Ngati salapa, chita nayeni kupweteka kumene mkazi mzake adakumva, nayenso akumveko, kuti kapena akhoza kulapa. Mulungu Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, awa amakonda kupondereza anthu ena, sadziwa kupweteka kwa zimenezo. Akuti amadzithemba popeza ali ndi chuma, amadzithemba kuti ali ndi maudindo. Yehova, ngati chitakukomerani kuti akhoza kulapa muti atsitsa, atsitseni, zitero. Koma kupembedza kwanga ndi Mulungu Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera, mulole aliyense wa ife alape mtima nayenjana ndi inu, kukupatsani ulemu nthawi zonse, kuti pamene tidzafa ife tidzakhale ndi inu titayanjana mwa Yesu Khristu. Amen.